Awle, hi vawisun hin keini RPC naupang Sunday School inkhawmpui dingin kan hang suk dawk ṭek ṭek a. Tuhin Sivadung kan hang um ta a. Kan hma tieng khawm a fe pawl an lo um ta. Kan hung tieng khawm kan hotuhai an hung zing a. Kangring kan khuosak a ni a, kan fena ding hi. Kan khuoa inthawkin hang normal-a ei lawn chun darkar 3 vel a niin ka ring a. Chuong khawpa hla chu kein vawisun chu kan hang lawn ding a nih. Tuhin vadung hi kan hmaa fe pawl hai hmun um a. Vadung kan hang pal ṭan a. Ei lo hung suklang pei ding a ni a. Ei lo hung thlir pei. Kan beisei ni hi. Kan hma saw chen hai saw. A lo fe pawl. Naupang hi ring nekin an lawn khat lem a. Puitling nekin. A ram le felna hi poimaw masa a nih. Chu khela chun kan khuo tlawmngai tak tak el. Keini kan kohran an mi hung zawm a, thu le hla hai inchukin an hung ve a saw. Kan hmaa fe hai pasal saw. Ama khawm saw kohran dang mi ni sien khawm tlawmngai takin ama khawm hla hai hung inchukin hung ve ding a nih. Tieng tieng hun ha, Pathien ram maw ṭhalai ei vanglai ni hin. Tu kohran hran khawm hi thu le hla inchuk ei hang fe hin an hawi thei em em a nih. Tuta kan lam lawn tungna hi Kangring lam fena a ni a. Tui a lien phat le hin lawn a harsa hlak a. Hi lai hi tui a dil met a nih. Saw tieng hai saw. Chi ti a. An hram pawl a ti ti. Ngai khawm hi. A hung. Hi taka lan lang phak naw khawm hotuhai hung tieng an la hang um a. Kei khawm hi hotu ka nina zara hma tieng ṭhuoitun ka hang ṭhang a. Ya. Oho, lai saw. Lai saw, lai saw tak ta e. Lai saw. Bek dawma fe ngai. Lai saw an thuk taka dang chu an thuk naw. Ka hriet. Fe ro le, fe ro le. Hei hi, kan inkhawmpui fena lampui chu ni. Harsa hle ni. Harsa ngei a van tak ngei. Ka ral tan zo ta a. Saw, kan hotuhai hnung tieng an hung a. Nau puk pum le. Naupanghai le. Hieng hi ni, vawisuna kan hun hmang dan. I va he kan pastor pa ni a. Kan a hnunga saw. Kan superintendent a nih. Harsa ngei, a van tak ngei a nih, vawisun chu. Naute pum dam kan ni a, kan hotunu ni a, saw. Anni hi an pahniin nupa, ama hi standing-a secretary naupanga. An nu, an sungkuon an inphit a nih. Kan hang fe pei a tuhin. Hi, kan inkhawmpui fe hi. Tata le. Tata le. Tata le kan inthawk tawl vawng a nih. Khawmuol a por a. Tlangram kai ding a ni lei hin. Keini hotuhai hi. Tata. Ruo hi a sur thut thut hlak a. Tulai lem chu khawmuol an hawi naw a. Hin dynamo dam. Dep hlak a. Kan pastor pa khawmin mam Tata le inthawk ve ni. Hi hi kan secretary pa a nih a. Tuhin Kangreng kai tungna. Kangreng kai tungna kan hang phak ding a ta. Hi hi kan pastor pa. Ama khom infit tawk takin ta ta le. Vawisun chu kan hang bei a nih. Tuhin tlang le muol midang sin khom a tin hla dam an lo thaw a. Tuhin tlang le muol chu kan hang kai ding an ta a. Kangreng fena lampui an ta hi hi. An tungna kan hang hraw ṭan ding an ta. Vadung chu kan voi khat hraw ṭan an ta a. Tuhin kan hang kai tung ding ta. Aw, hi hi, tuta chawi hi ralthuom pakhat ve a nih a. Machi. Tia suk hu ding. Invawt. Pai tam tak lampuia hin chibai mi buk ding an um a. Chuonghai chun chibai mi buk dan chu thisen insuo a chibai inbuk a na invawt hai. Kan infawp tir ve ding. Machi hi invawt a tla awl a. Tuhin lamtung kan hang hraw ṭan mek ta a. Invawt an hang lak ṭan nghal a nih a. Lam an zuk kai tung le inruolin kan hma tieng fena ding hi a la hlak khawp el a. Hi an tung ṭan nghal an lai dawk hin. Ring nekin vawisuna hun hmang dan chu sawl um hiu hiu a tih. Ha. Hang lawn pei a hi. Saw tieng saw kan khu. View a. Keini nunung pawl kan ni a. Kan hma. Iemani tawk an lo fe an ta. Le. Hi, ei zuk view a, tlanga inthokin Sasa Tuirung keini kan khuo a nih. Tuta rangva inlang hai saw kan fe hla tak khawp el a. Tuirung. Sasa Tuirung a nih a. Tuhin ka khat charin ka lo fe a hi. Chawlhmun a lo um a. Ka lei chawl malam a. Hi tieng hin kan lang fe tung nawk pei ding a nih. View hi lo en ro. A nal dan hi. Break, break. Maw. Half, half le. Break ka lei nei ni. Lai hin ka ruolhai lo nghak malamin. Le tuhin khuo kan hang lut hnai ta a. Kan lo innghak bum nawk a. Hi a hmaa fe khawsung lo lut pawl dam an um ta a. Hai. Kan hnung tieng panga hung hai an nih. Chu chu thil hringin hram ri chu sawt a um em em a. A hlak khawp el a. Ruo a hang sur deu chap le an thum naw hai khawm a hnawng dam a um a. A ring nek hmanin a chin hai hi an lawn hrat khawp el a nih. Ale, kha chena khan lo hai suk tawp ei ta. Program dam, hla sakna hai dam, iemani ti a, ei hung lak a ni chun, ei la hung up nawk ding a ngai ta. An khawsung khawm hang suklang law law lem ei ti a. A khawsung kan hang tlung ta a, Pathien zarin maw. Ei hang suk tawp zet ta a chu ei ṭawngin khawsung hmun aw, Kangreng lam hmun aw hai ei la hung suklang hrim hrim a nih. Hi in hmasa tak kan tlungna, khu kan zuk lut tawm in hmasa tak a ni a. Saw va hai saw kan ruolhaiin an mi lo nghak ta a. Hi hi. Kangring khuo chu ni. Hi va saw EFCI biekin a ni a. A nal ve khawp el a nih. Tieng hi khuo sung. Khat po khai hung suklang thei ni sien la. Hieng tieng hai khawm a fe a.